Komið sæl og velkomin í samtal ferðaþjónustuna við stjórnmálin. Við ætlum að vera með þætti á miðvikudagsmorgnum á Vísi og Facebook síðu SAF núna næstu vikurnar þar sem við fáum til okkar gesti fulltrú á leiðtoga stjórnmálflokkana til þess að ræða stöðu, horfur í greinni og framtíðina inn í næsta kjörtímabil. Þættirnir eru eins og segi, sendir út á miðvikudagsmorgnum klukkan 9.15 og við hvetjum ykkur til þess að senda okkur spurningar úr rekstri ferðaþjónustunar ef að þið viljið koma einhverju að. Hjá okkur í dag Logi Einarsson, formaður Samfylkingarinnar. Velkomin Logi. Já, kæra þakki. Hérna, við byrjum yfirleitt þetta spjall á svona því að velta upp innanlandsferðalögum. Ertu búin að vera duglegur að þvælast landið og nýta ferðaþjónustuna undanfarna mánuði? Já, ég náttúrulega eðli hlutarinn samkvæmt alltaf dálítið á ferðinni. Bæði ég þingmaður fyrir stórt kjördæmi frá Djúpavogi og að Siglufirði. Ég svo búsettur á Akureyri, þannig að ég auðvitað fer þarna mikið á milli. Varðandi hins vegar svona afþreyingu, þá gerði ég eins og svo margir aðrir Íslendingar að ég naut þess í sumar að ferðast landið og hérna nýta mér þessa frábæru veitingastæði sem eru komnir út allt og góða gististæði, þannig að það var indælt. Já, þetta eitthvað sem að við erum náttúrulega bara að sjá meir og meira af að innanlandsmarkaðurinn svona að nýta sér núna. Ég heldur, menn að margir átt að sjá því hvað í boði í sumar og við sjáum það núna að í vetur og inn í sumari þá strax byrjaða pantanir og fólk svona gera sér líklegt, þannig að já, þetta afskaplega skemmtileg breyting. Þetta það og hérna og fyrir okkur sem að hérna höfum alist upp út á landi og erum þingmenn landsbyggðar kjördæmanna, þá verður þetta líka sérstaklega gleðilegt vegna þess að þessi auknu ferðalög, það að fólk komi á nýja staði sem það hefur kannski ekki komið áður á eða allavega langt síðan, það opnar augu þeirra og eykur skilningu þeirra á gildi þessa að halda öllu landinu í svona góðri byggð. Akkurat, mikið rétt. Og þetta hefur náttúrulega verið gríðarlega mikil svona lyftistöng fyrir atvinnutækifæri á ýmsum stöðum einmitt út á landi. Já, guð minn almáttugur, ekki bara hins vegar fyrir atvinnuna og möguleika ungs fólks á því að dvelja áfram á stöðunum eða koma tilbaka eftir nám, heldur svona eitt hlutur sem hefur verið ofboðslega lítið rættur sem skiptir miklu máli. Og það það virði sem að ferðaþjónustöðunar haft þegar að kemur að þessum óefnislegu gæðum. Ég man þegar ég var á sjó fyrir austan fyrir 30-40 árum síðan, þá voru þessir bæir í mikilli vörn, hús voru í niðurníðslu og þetta leit ekkert mjög björgulega út og að fólki væri gott auðvitað eins og alltaf. Núna keyrir maður þarna frá milli fjarða og það er bara hver perlan og hættur öðru. Þannig að sá árangur sem náðst hjá litlum og stórum fyrirtækjum, yfirleitt einstaklingsfyrirtækjum í að hérna venda menningar minjar okkar, það er ómetanlegt og allt og lítill gaumur gefin. Akkurat. Ég tek undir þetta allt saman. Þetta er alveg rétt. Við erum búin að vera núna í þessu ástandi, undarlega ástandi núna sem fylgir faraldrinum undanfarna mánuði. Verandi í stjórnarandstöðu þá hafið þið augljóslega náttúrulega gagnrýnt ýmislegt sem ríkisstjórnin hefur verið að gera, verið að horfa til annarra leiða eða lagt fram breytingatillögur á því sem hefur verið gert. Hvernig svona þegar þú horfir tilbaka, hvernig og svona metur stöðuna núna, hérna, hvað finnst ykkur hafa verið vel gert og kannski líka frekar eitthvað sem þið hefðu viljað sjá gert öðruvísi eða myndu viljað sjá núna fram að þinglokum vera bætt í eða laga til? Já, það kannski sérstaklega tvennt sem að maður vildi nefna. Í fyrsta lagi held ég að sé mjög mikilvægt að skilja bara algjörlega að sóttvarnaraðgerðir og hinar efnahagslegu þó svo að þær fyrri hafi augljóslega haft áhrif á efnahaginn. Varandi sóttvarnar þá hefur okkur lánast mjög vel. Við höfum haft fína sérfræðinga sem hafa hérna aðstoða okkur í gegnum þetta. Auðvitað hafa verið skipta skoðunar þeirra leiðir en ég held að það hafa verið farsælt að bæði ríkstjórnin og stjórnarandstaðan sýndi líka ábyrgð þannig að við keyrðum þá allavega einhverja línu og fókusin gat þá verið á því sem að skipti máli.
var það til efnaðarstáttin þá var auðvitað ýmislegt líka vel gert svo við höldum því til haga og ég held að það hafi verið mjög mikilvægt í vor meðal annars fyrir áhyggjan ykkar að það hafi ráðist í stórar aðgerðir ég held að hlutabótaleiðin hafi þar verið best og ég held að ef við höfum komið með beina innspýtingu inn í rekstur fyrirtækja fyrr þá höfum við geta frekar styrkt hann og haldið henni í staðin fyrir að ríkisstjórnin fer í þessa uppsagna leið það sem að hefði þurft að gera betur það að horfa á löndin í kringum okkur og bara viðkenna það og sjá að þau voru að stíga fasta til jarðar, þau voru að verja stærri peningum til aðstoðar. Þannig að aðstoðin hefur komið öll fyrr. Það þetta skiptaðis upp í nokkur stig og ég óttast að kannski smæstu aðilarnir, viðkvæmustu aðilarnir, hafi kannski ekki verið að sjá úrbót sinna mála fyrir núna kannski á síðustu vikum með tekjufallstyrkjum og einhverju svona dóti. Það hefði mátt koma fyrr. Síðan auðvitað náttúrulega í grein sem að verður fyrir áfalli náttúru hamförum taldi 14-15 þúsund manns í vinnu ömurlegt að þurfa að horfa eftir fólki í atvinnuleysi ömurlegt að missa fólk sem eru orðið vel þjálfað og hæft út úr greininni og það hefði þurft að beina bara meiri og kröftur í stuðningi bara við þetta fólk líka samhliða Einmitt. Atvinnuleysisvandinn náttúrulega líklega svona stærsta samfélagslega vandamálið þar að segja sem að vinnur út frá sem mjög neikvæð áhrif á samfélagið svona til lengri tíma ef það færa grassera hvernig sjáuði fyrir ykkur að sko horfandinn í næsta kjörtímabil hvernig sjáuði fyrir ykkur að geta tekið á þessum vanda sem þetta minka atvinnuleysisvandan þá til dæmis í raunni með því að sko styrkja þá viðspyrnu atvinnugreinir svo ferðaþjónustuna sem að geta tekið hratt við sér til þess að þá einmitt ná fólki aftur inn í vinnu. Þá ég að tala til dæmis eins og bara breytingar á rekstrarumhverfi og minka kostnað fyrirtæki og svo framvegis. Já, ég held að samfylkingin hafi örglega verið eini flokkurinn sem lagði fram í haust heilstaða stefnu hvernig ætti að ná niður atvinnuleysi á næsta ári og næstu árum. Og okkar aðgerðir miðuðust að því að veita ívilnandi hlutum til fyrirtækjana meðal annars með lækkun á tryggingagjaldi og skattafríðindum og öðru slíku. Ég held að sé mjög mikilvægt í þessu samhengi að gera sér grein fyrir því að til þess að vinna bug á atvinnuleysi til langra framtíðar þá þarf að gera tvennt. Þú þarft auðvitað að halda mjög vel utanum og örfa í rauninni þær greinar sem að hafa leiki hlutverk fyrir okkur og munu gera það næstu árin og áttaði í leiðinni á því að uppbygging á nýjum greinum sem þurfa að verða svona stærri stoðir í íslensku atvinnulífi tala til dæmis nýsköpun sem að mikið rætt núna það eru greinar sem að munu tikka inn á eftir tölvöld langan tíma Já. Þannig að bæði auðvitað til þess að efnaðarslíði náðist í gang en líka til þess að veita þessum nýju greinum í raunni næga þolinmæði til þess að vaksa og dafna af einhverju svona sjálfbærum með sjálfbærum hætti þá held ég að við þurfum að einbeita okkur dálítið að þeim greinum sem að vest hafa farið út við þessari kreppu og þar er auðvitað ferðaþjónustan hún mun þurfa að vera megin spilarinn í því að koma okkur upp úr efnahagslæðinni en hún þarf líka til lengri framtíðar að vera svona einna burðarásum efnahagslífs okkar næstu áratugina. Eins og nefnir sko þetta kannski í spurningum þá svona tvennt sem eru að horfa til skamms og langs tíma í rauninni. Algjörlega. Að hvernig ná við skammtímalausn á atvinnuleysvandana núna en síðan uppbyggingu atvinnulífum til framtíða þá meira svona integreruðu með útflutningsgreinarnar þrjár, vonandi fjórar í meiri svona samfellu. Algjörlega, vegna þess líka að þessar hefðbundna atvinnugreinar eins og fiskveiðar og ferðaþjónustan þau eru þetta mjög gjöfular þegar að kemur að því að örfa líka nýsköpun og hugvit og margt af því flotta sem að hefur sprottið upp á síðustu árum
mann efnir í matarframleiðslu, alls konar húðvörum og snyrtivöruframleiðslu, minjagripum og hérna hönnun. Mm. Þetta er í rauninni hvílir á öflugri ferðaþjónustu. Og það eru auðvitað ekkert síður skemmtilegt sko, þegar maður sko, kemur í þessi litlu þorp og stærri bæi út um allt land að sjá auðvitað hvað sprettur margt í kringum þetta. Hvað verður til margt í kringum þetta? Einmitt, það þessi virðiskeðja sem einhvern veginn svona teygir anga sína svo víða. Já. Eitt af því sem að það kemur okkar félagsmenn náttúrulega eru mjög fókuseraðar á rekstrarumhverfið og skattaumhverfið og svona ýmislegt sem að þessu við kemur þar sem að fólk er náttúrulega horfa bara á það hvernig það reisir við fyrirtæki sem hafa safnað upp miklum skuldum, er í mjög erfiðri fjárhagsstöðu og hvernig verður unnið úr því best inn í næstu ár og þetta svona, við erum að horfa á 3-4 ár má samsvara það næsta kjörtímabil það bil, þannig að fólk er svolítið að velta því fyrir sér gætu þið séð fyrir einhvers konar já, svo við nefnum bara það hefur verið rætt töluvert um virðisauka skatt á ferðaþjónustu undanfarin ár í svona ýmsu samhengi er það eitthvað til dæmis slíkt skatta umhverfi sjáðu fyrir einhverjar breytingar á því tímabundna lækkun eins og hefur sést í sum Evrópuríkjum eða eitthvað annað varandi eins og þetta skattumhverfi? Já, það er alveg rétt sem hún nefnir að hérna, á síðustu árum hefur rætt mikið gjaldtöku á greina það hafa verið ferðapassar og það hafa verið auðlindaskattar og það hafa verið hvað lendingagjöld og það hafa verið hækkaður virðisaukaskattur og eitthvað svo leiðis og það er ekkert óeðlegt að sú umræði hafa átt sér stað á tíma þegar að greinin var að vaxa mjög hratt hún fór fram úr stjórnvöld í rauninni hafa dregið lappirnar og eru í skuld við greinina hvað var það til dæmis umgjörð og uppbygging og innviða nú er veruleikinn allur annar nú þurfum við að örfa greinina við þurfum að koma til aðstoðar þannig að samfylkingin er opin fyrir því að hérna lækka álögur á greinina og bæta rekstra umhverfi nákvæmlega hvort að það er rétt og myndi skila sér til greinarinnar að lækka virðisauka, það er ekki vissum en það er hægt að gera það með ýmsu öðru hætti ég tala nú til dæmis tryggingagjaldið sem er auðvitað bara launa skattur og leggst auðvitað mjög þungt á þessar greinar líka ekki síst þessar litlu greinar sem að byggja á svona miklu mannafli sko með akkurat. Við rekstra stærð akkurat, en þetta er einmitt virðis sko skattur náttúrulega bara ein hún er náttúrulega svo sem notenda skattur þannig að það er ferðamaðurinn sem á endanum greiðaran og menn horfa kannski á það eins og til dæmis varandi samkeppnishæfni landsins kannski fyrst og fremst í verðlagningu og öðru slíku en einmitt þetta með gjaldtökuna er náttúrulega stendur hjarta okkar fólks mjög nærri eðlilega eins og þú nefnir og það er svona þegar maður skoðar stefnuskrá flokksins eins og hún lítur út núna og gerir hún ráð fyrir að sé hún verið að skoða það eitthvað fyrir kosningarnar eins og gjarnan er þá er þar til dæmis talað að finna sanngjarnar leið til innheimtu auðlindagjalds ekki eini flokkurinn sem hefur talað slíkt einnig auka hlut sveitarfélaga í skattheimtu af greinni er þetta eitthvað sem að hérna, þið sjá fyrir ykkur verið hægt að gera eða er ykkurar svona hafið ykkur að móta tilögur það hvernig hlutum sem ætti auka hlut sveitarfélaga eða auðlindarentu Nei, eins og þú sagðir áðan sko, þá er stefna okkar í rauninni samþykkt á landsfundi fyrir 2-3 árum við allt aðra aðstæður akkurat ég meina greinin hefur orðið fyrir utan og komandi áfalli náttúru hamförum þar sem að er ekki að finna neina sök hjá þessu öfluga fólki sem að hefur það reka fyrirtækin þannig að við held ég að munum fókusera fyrst og fremst á því næstu árin að bæta sko rekstrar hæfi greinarinnar maður hefur alveg séð það sem sagt kannski á síðustu 1-2 árum að einhverju segja að hérna svona hagnaður að greinin sé honum minni og greinin skili minna en áður en það verður nú að horfa átt í heilda samhengi þessir peningar hafa farið í að borga mjög há laun sem eru á Íslandi það skila sér auðvitað til velsældar fyrir það fólk sem að fær þau laun Akkurat. Við töluðum á honum með þessi óefnislu verðmæti sem að grein hefur skapa en þetta er grein sem að getur vaxið hratt og það hafa dæmi sannað og það eru önnur utanumkomandi áhrif sem geta auðvitað haft áhrif til að byrja með
með jákvæðum hætti, það eru þetta veikara gengi, en þessi óstöðuleiki í umhverfinu sem að einmitt vegna þess að gengið á til að lækka og hækka mjög snöggt, það eru þetta eitthvað sem við þurfum að reyna að vinna á móti. Þannig að fólk sem að ákveður að fjárfesta ekki bara öllum sínum eigum, heldur öllum sínum tíma og jafnvel tíma barnanna og tengdabarnanna og ættingjanna í þetta vegna þess að við meðum ekki gleyma því að mikið af þessari vinnu algjörlega ólaunuð ef það hortað á þannig. Það þarf að tryggja þessu fólki sko möguleika á einhverju rekstra umhverju til langs tíma. Það verður svo bara hlutverk stjórnmálaflokkana að koma sér saman hvernig það best gert. Þetta hef ég mína hugmyndir það en til þess að vera bara algjörlega pragmatískur lausnamiður og jarðbundin þá held ég að flokkarnir verða bara að finna leið til þess saman. Ég held er skuldi ferðaþjónustunni þetta ekki síst vegna þess að eins og ég sagði áðan að ólíkt því sem gerðist kannski um miðja öldina þegar að ríkisstjórnin veðjaði á framfarir í ákveðinni atvinnugrein og hér eru byggðar hafnir og þá voru keypt skip og þá var lagður svona grunnurinn að þá hefur hefur opbera klóradálið því bakkan, við höfum séð hvert frábara verkefni vaksa upp og fætur öðru og ef maður skoða nú svona top 10, top 20 yfir svona best hefnu ferðaþjónustu verkefni í landinu, þá eru sorglega að fá opber verkefni þannig að það eitt af því sem ég get líka gaggrínt ríkisstjórnuna fyrir að hún lagði af stað með áformum mjög mikla fjárfestingu. Það virðist hafa verið byggt á sandi og fjárfestingu verið minni heldur hún áallar var. Og það þýðir ekkert fyrir samgöngur á þeirra að afsaka sem er því að framkvæmdir hafi lent í umhverfismati eða umhverfismati áætlana eða hvað þetta heitir. Það hefði líka verið hægt að fara í smærri verkefni á einstökum ferðamannastöðum mjög hratt og það þekki ég sem arkitekt að verkefni eru misflókin og það tekur mislangan tíma að koma þeim að stað. Sum verkefni þegar að lítur bara að bílastæðum, salernisaðstöðu, merkingum, stígum og öðru slíku hefur verið hægt að ráðast í mjög hratt og það er ekkit allt verkefni sem að hefur opinbera hefur þurft að reka aldur og ævi. Hefur opinbera látti sannarlega koma með peningin í það. En það hefði alveg verið hægt að láta einkaðilum það eftir að reka þau svo í framtíðinni. Og mörgum tilfellum hefði það verið betra. Sveitafjölu hefði geta komið þarna líka miklu sterkar af ef að hefði opera hefði komið með fjármagn inn í þetta. Þetta verður okkar glíma, ekki síst, á næstu árum þegar kemur að utanumhald um ferðaþjónustuna. Það er að borga upp þessa skuld sem var maður samfélagi stendur í við greinina. Já. Einmitt. Það er áhugaverð framsetning á þessu einmitt að hérna myndirðu segja, ég meina bara í beinu framhald af þessu, ég meina við erum þá að horfa á í rauninni eins og við skilir rétt inn í svona næstu, já, 3-4 árin þar sem að hérna þarf að vera í forgangi hjá næstu ríkisstjórn að takast á við í rauninni þetta umhverfi til þess að ná viðspyrnunni upp hjá greininni til skammstíma til þess að byggja undir atvinnulífið til lengri tíma og síðan einmitt að byggja upp þessa innviði sem að þurfa að fylgja og við höfum séð til dæmis eins og fleiri samtök eins og samtökið innan er spennt á uppsafnaða viðhaldsþörf í eins og bara vegakerfi og fleiru sem að þetta allt tengist þetta jú saman. Þannig að myndir segja að þetta sé eitthvað sem að næsta ríkisstjórn þarf að leggja mikla áherslu á? Ég held það. Eins og ég nefndi áðan þá verður hérna ferðaþjónustan einna lykil þáttónum við náum öflugri viðspyrnu. Þetta lítur auðvitað líka að sómasamlegri framkomi við fólk vegna þess að það eru auðvitað fyrst og fremst fólk sem hefur orðið fyrir tjóni. Margt af því hefur gert skuldbindingar til langs tíma og í rauninni á mjög eðlilegum forsendum sem að brugðust á hátt sem enginn sá fyrir. Það er önnur rök fyrir því að þið opera á að koma með sterkari hætti aðstoð fyrirtækja í ferðaþjónustu. En í þriðja lagi verður auðvitað verkefnið okkar, já, vissulega þessi innviða uppbygging
En þar held ég að greinin og hefur opinbera eigi að taka umræðu hvers konar ferðaþjónustu við viljum byggja upp til langra framtíðar. Mm-hmm. Af því að eitt eru bara þessir hérna eðlilugu þættir af grunn innviðum eins og vegir og brýr og göng og það eru verkefni sem taka langan tíma að undirbúa og framkama. En hitt eru þetta þessi smærri verkefni sem að geta styrkt ferðaþjónustuna á mismunandi stöðum út á landi. Og ég hef verið mjög spenntur fyrir þessum verkefnum, þessari hugmynd sem að hefur raungerst í Noregi, sem heita Norske turistvæjar, mm-hmm. sem að teygja sig eftir vestuströndinni meðfram strandlengjunu og alla leið upp í norður Noregi og byggir á því að hið opinbera komi með kröftugum hætti að uppbyggingu á litlum og stórum verkefnum, enda sé þar byggt á sjálfbærni, gæðum og varanleika. Mm. Allt þetta getur orðið til þess að hver ferðamaður sem á leiðinni frá A til B, hann sér ástæði til að stoppa lengur á hverjum stað sem að þýði það að hann þarf að fá sér að borða og hann freistast í að vilja gista einum tveimur nætur lengur en hann ætlaði. Þannig að ég held að hefur opinbera megi ekki líta á þetta sem útgjöld eða kostnað heldur fjárfestingu í meiri verðmætum mm-hmm. bæðu þetta fyrir einstakar byggðir, fyrir einstök fyrirtæki en á endanum fyrir efnaðslíði allt. Akkurat. Þetta einmitt hérna svona hlutur sem að við höfum talað tölvert fyrir einmitt að horfa á þessi verkefni sem fjárfestingar vegna þess að það er einmitt svo algengt að í, eðlilega bara í ríkisrekstrinum að menn horfa útgjöldin en kannski það erfiðara projektara í ekstra skjölum hvað kemur tilbaka sko. Þannig að en þetta akkurat varðandi sem kemur í raunni þarna inn á er í raunni aukning verðmæta Já. Frekar heldur en fjölda þar að segja fá fólk til að stoppa lengur veita sér meira og svo framvegis sem að er einmitt líkil atriði í því að gera meiri verðmæti úr atvinnugreinum. Já, ég held að þetta geti nú kannski einhverju leiti haldist í hendur mm-hmm. og nú kannski þekkir þú betur en ég hvað er raunhæft að hérna, ná mikill aukningu á ferðamönnum og hvar mörkin á því eru mm-hmm. ef þau eru einhver okay. en við verðum allavega að samhliða því að huga að gæðum og verðmætum og laða að okkur þetta fólki sem tilbúið til þess að hérna, nýta sér hlutina til fulls. Ég held að slíkt bjóði bara einfallega upp á miklu betri og lengri framtíði ferðaþjónustu. Akkurat. Eitt þessu tengt er einmitt atriði sem er núna til umræði þinginu hefur verið náttúrulega rætt frá ýmsum hliðum en verið sett fram þá í samhengi við ferðaþjónustuna sem er þá miðhálendis þjóðgarðurinn og hvaða gæðum hann geti skilað fyrir ferðaþjónustuna og svona má segja að sitt sýnist hverjum Já. Í því. Hver er svona afstaða samfylkingarna til þessarar ég hvað ég að segja, hugmyndar eða frumvarpsins eins og það lítur Já. Út í dag? Sjáum við fram á að þetta sé eitthvað sem að sé framtíðin? Sko, ég held að ég verði nálgast að þannig með að segja það fyrst að hérna, mjög finnst hugmyndin þetta góð. Og ég held að sé að minnst okkosti nauðsynlegt í þessu eins og svo öðru að við búum til eitthvað umhverfi, einhvern svona fastan ramma utanum hlut eins og hálendið okkar, þar sem að mörg sveitafélög eiga þetta beina hagsmunni og aðild að. En hafandi það í huga að fyrir nokkrum árum voru 85% landsmanna stuðningsmenn hálendisþjóðgarðar mm-hmm. og núna í könnun fyrir nokkrum vikum kemur ljósa 64-5% á móti, þá hlýtur það að segja okkur það að það þarf betra, þéttara og meira samtal milli ólíkra aðila mm-hmm. og við almenning í landinu. Og ég held að sé þá betra, jafnvel þó manni þykir hugmyndin góð, að hún fái þá að minnsta kosti að gerjast í einhvern tíma og henni verið landað þegar að það orðin mikil sátt í samfélaginu hana. Þannig að já, ég held að við munum sjá svona jafnvel í mínu lífi hálendisþjóðgarð en hvort það verður núna og hvort að þessi frumvarströg að þetta frumvarp er nóg gott
það svo aftur alltaf önnur spurning. Akkurat. Akkurat. Ef að, nú veit ég að það erfitt að setja mig svona á spottið, sko, en ef þú værir núna bara að horfa á það, segjum, þrjú forgangsverkefni næstu ríkistjórnar eftir kosningar, algjörlega undirbúið. Hvað myndir þú horfa á sem svona bara í örstuttu máli, bara eitthvað þrennt sem að næsta ríkistjórn þarf að takast sérstaklega á við alveg á fyrstu, segjum, 100 dögunum? Já, ég held að þetta séu nú bara verkefni sem eru svo samofin, þannig að það bara allt í lagi að nefna þau þrjú í einu. Ég held að fyrsti punkturinn hljóti að verða að skapa fleiri störf, efla atvinnulífið, koma því af stað sem var byrjað, örfa það sem að hefur svona leið í dvala. Númer tvö, það er auðvitað styrkja velferðakerfið, tryggja það að þau sem að hafa svona lent illa í þessari kreppu nái fótana sem fyrst aftur og það sé hægt að finna svona ásættanlega jöfnu þannig að hérna, allir geti nú lifað í þessu ríka landi og í þriðja lagi samhliða þessu það að fara undirbyggja atvinnustefnu til lengri framtíðar sem að bryggir á meiri grænni nálgun sem að tryggir það að hérna, við getum verið fremst meðal þjóða í þessari brjálæðaslega erfiðu viðureign sem að er loftlagsváin. Ég held að það muni á endanum þó svo okkar framlag á heimsvísu sé aldrei svona neitt afgerandi þegar að kemur að því að hérna, gera jörðina lífvænlegri, þá getur hún verið örvandi fyrir aðra þjóðir, hún getur verið fyrirmynd fyrir aðra þjóðir, hún getur skapað okkur ímynd og verðmæti sem að mun meðal annars skila sér inn í ykkar grein, að því að ég held að fleiri og fleiri ferðamenn, að minnstakosti þeir ferðamenn sem við sækjumst eftir hingað til Íslands, er fólk sem er mjög meðvitað náttúruna, meðvitaður að við þurfum að taka upp betri lifnaðarhætti og meðvitaður að til þess að þá þurfum við að ráðast í býstna, held ég, kröftu á metnaðarfulla atvinnustefnu. Þannig að ég held að þetta spilinu svona í hring og sé allt samtengt hverju öðru. Akkurat. Ég held að það sé góð loka orð. Þakkaði kjærlega fyrir að vera með okkur í dagalogi og gangi ykkur vel í baráttunni framöndan. Já, takk. Við hjá SAF þökkum kjærlega samfylgdina í dag og minnum á að það verður hægt að fylgjast með samtali ferðaþjónustunum við stjórnmálin næstu miðvikudaga fram að og rétt fram yfir páska klukkan 9:15 á Facebook síðu SAF og vísi.is. Takk fyrir okkur.